episode lo kepleng. Lasi pining nelitum along puthot studio along chopha pon thulo. Aphrangsi neli akehai Sir J I Kathar, retired IAS officer aphansi pachini pon. Lapen adunthu thulang akehai Kursing Timung, alangli APHLC along organizing secretary. Alangphan tame studio along kevang pon pon deng pon. Lasi pining le thot tame nelitum chethan ponji, athepi alam ke lahenlo, EVM, mate la kilik ahut Bluetooth pensi penang an atum ke ka-control pusi thedung thedung arleng kethe atum tame pangdak pon, chonghume pu alam. Lasi lapen apot non BJP government atum kedamtang Modi mata pulo, penang ke Lok Sabha kilik ke 545 angbong pen 400 a-MP latum longji pusi pupo. Seta kejut abang ke longledetlo latum. Lapen ongdung adim an abang ke konat ma la kilu kilu muchot muchot adim an abang ke lason bidi kangnim pensi chonghu ponlo vote. Lasonsi non along news along anta, state news, national news along anta me lason thek ponlong. Lasi laso aputhaksi non chingvai ponji. Lasi labangso EVM, electronic voting machine lo, lapen la Bluetooth pensi ke-connect po alamthe aputhak nangli ko-an kroilo sir laso aputhak? Kardom, neli aphrang pen ta laso alam ningje bomlo, kaningje athe ke Frontline magazine along ta bang research et pensi haladak toklo. Neli kele kaningje pu kali, Frontline magazine along non ningkan throk pho aphrang ta ningje etlo laso alam, lake Bluetooth pen hala EVM along bang vote kipitang, alakha an, ahisap an, hala ke lardet me pu haladak ke putang do. Lapen non ke ako puthulo, thepik lapen plangpik abang. Itum pirthe adang plangpik abang, Elon Musk pu Chief Executive Officer hala Tesla Motors pu America asor. Alangli ke lason machine pini loksi kaselam ahemphu lo lake. Alangli amatsi pulo je EVM ke lake tampering ke, tampering me pu alangli pudet la. Anpar ke anu kaprek atum ta ako puthulang. Anpar ke ilitum ason sonsi, kali pu ke pudun abang ke lake thangta kali thudetlo jo. Kalang, ili kalang. Neli abang si ke bahaduri keplang thudetpo, thang be misam kilu ke, kilu abang keplang thudetpo, lake un-e pu pudun bom ke. Kalang. Athema itum chinilo lo, mobile phone pen Bluetooth pen bikok lote ason ason abostu ha akaprek mobile phone along ta lover ta me ke. Kalang, te. Kalang. Laso ke lasi lake hala EVM along ta number do pen EVM kaselam ta, mobile phone kaselam, EVM kaselam, computer kaselam ta hala system ke ajatvet lo mati. Lasi lake EVM ke arlo bang kipitang apot ta langno pu ke lake ili kipudun ke chokche pusi neli matha. Lake ako bang thekser thekser atum si pulo lake ahok lo, ako itum ta, itum election ta theklonglo mati. EVM pen peklanglo. A-vote kelong ke, vote kipi atum alakha ke 6,82,000 ko-an ma jo ho? 441. 441. Amat non aphi ke 6,83,000 lo, dokok. 223. 223 do dokok. Difference ke 782. Oh, 782. Akele. Akele. Akele ke 782 anta so se. Seta hala ke count ni pe, ke count ke dolang kan? Ke count ke box sir ke throksi. Throksi dolang. Hala ta dokoklo mati di, lasi akele pulote akele abang ke 4,929. Dokok. Nat pen lo nangchonthut la. Di. Anke EVM arlo ke iri le si pudun me kali. Di. Kalang, kalang. Ahok alam lake. Lake latum ke konat ni pensi nangklem do pu nangkok la. Kalang. Ako la strong room arlo ke jok ta lake lut longle ke theklong lorlo. Itum monit atum ta lake langdun lorlo, hadak ke lar damde. Anpar de itum pume kelar ke hala police atum kevan ahut tovar konat ni larlo mene labang ta cheplang thek labang ke. Seta isi ke cheplang pu hai. Isi ke cheplanglo lake. Seta non police atum ta bang pulo nelitum ke lakle pulo puji pulo mati di. Kelar kelarle pulo ke. DC atum ta, returning officer atum ta pulo lar kelarle pulo. Larle ante konatsi lar ke kachiphudundet ke mati. Lake lake Bluetooth pen ba Bluetooth apar ta kopine a system dothulang mene, kopine a app dothulang mene mati di. Hala. Ini hon dulu bisa. Aru, tapi dingdedet asila ya. Lasi non laso ateng pulo tangte, check pameme lapen lason keklem keheno atum aphan langdun pameme pulo tangte rat atum chepedun nangji. Democracy ke lake luksan det lo. Kalang. Kanahok lo. Bang komat si kangvai kangtun ma, papangvai longledet lo ke ante. Kalang. Lake mo Arni abangke langdun pame nangpo lapen ongdung atum me Supreme Court kedai mati chesik bom pusi arjulong. Media atum an tame lapen 80 seat lo. Kalang. 80 parliament constituency, lasi seat lo. Non het jong isi abirta, mate a channel pen karjulong ke, seat sari kuri di. 80 seats abangke. Lake latum bidi kanglim pen, aron re pen pensi chepahai pon, chepahai pon pusi longpon. Lasi lake mo apor si thathupo, haladak kangchak lapen ason ason pen latum ke test pen kehek pensi latum langponpo pusi labangke mo apor nangchet. Lasi non damthupo nang, akai Kursing Timung alongsi damthupo. Lasi laso EVM non Bluetooth pen hack mepo abangke rong arat atum penang atum chinidet tahai, lapen mama ne laso aphuthak expert atum, lapen kamatha thek atum kang, lapen ason ason analyze atum si thek chotji. Lasi rong malom ongdung atum nangchethanlo, vote ke netum nangpilo ti, tum party abangsi pilo pu seta koson ne pu hedi ho lason kachethan do monit atum. Lasi latum aphan koposon pensi ilitum non lake ahok lo, nanglitum nangkipi pensi itum lapu-an a-vote kedonglo sitame, ladak kopine kechokche dolang koposonsi itum birta pidam porong. Kechokche dolang pu pudai birta pidai abangke lahenlo. EVM ke kaselam ke komatlo putangte monit si kaselam. Monit kaselam ahormu konat pensi kosonsi ketebang abang chini hala. Technician ba kethek ser labangso a-machine kaselam atum. Halatum chini, halatum software konatsi bima koson a-software abang chini. Lake non BJP atum pulo pachobai pu. Lasi neli BJP atum aphan arju ingtung lang. Hala sining angsong kosonsi kedam un lante. Hala chiklo along kedam un koson kedam un. La EVM ya lake hamai nolo. Lake hacking un un ke lake BJP along do Karbi atum ke thang kachini la. Alangtum technician na kali alangtum. Lasi labangso EVM ke lake hack veklo. Lake nelitum lake pu kalilo bang hala thekser thekser. Non BJP along Karbi atum thang na kali. Latum pen lake thek ke hala. Hala India along non kedo prong, Delhi along kedo prong lake thek technician atum si nangkaningje. Hala Elon Musk atum kaningje ason ke. Pilo kechini ke de latum. Labangso alam abangke lake, non labangso EVM pen ke lake, ahok pen lake, hack lo lapen Bluetooth pen tame lason lo. Pen to sar kumurti. Labangso a-vote kejok ateng pen kalidetlo. Kethap nangji ateng thap thekthedet, thekthedetlo. Amat laso ateng si non abangke a-vote abang bat krak le. To ladak neli apor do-e pusi dak puthot neli question si arjuponpo. Kedamtang CM tame jongsi BJP le remdet pulo tangte anghoi pen cho bohi pusi kaningje ke di. Konat pen lo lapu-an confident kelong na. Lapen lason thakthak si itum MAC lo, Langpher MAC lo, Madhuram Lekthe tame alangli ta ningjelo, APHLC mate akehai Sar J I Kathar jongsi haidet pulo tangte ne non arot pen lo pusi alangli ta kipu. Akai hai puti. Lason a-confident konat pen lo kelong. Eson bak latum konat ne chiki ke lapen chiri damde pulote lapu-an ningje ahe. Confidence, confident konat pen lo kelong latum confidence ya. Lahelo alamthe abangke. Lasi non abangke, laso aphuthak ilitum abang cherok tok do nangpo lapen nanglitum kopine laso aphuthak kachingvai pon dolo ma sir? La party angbong sitame lapuson non free and fair election kepadoji aphan laso ateng pulo tangte itum democracy mate itum rat akarjong ke chojordet asonsi mandetpo lapen mo kejut ke keheno amonit, keheno a-ruler si itum along nang rule po nang charipo, ilitum adet mate itum akhei ke kivir nangsusi dampo. Nelitum ala, ilitum Assam angbong nelitum opposition parties atum chelangpet abang, non amat ke phli do mati, aphrang ke krepho he. Halatum anta nangdunji he. Muthe la regional party abang phli. Latum angbong anta jum chekroi arni sita lake EVM thu ke lake chumprui melo, lahelo. Arleng alam pen ke lake hack ke Ingraji alam, ahu kehek aphan le pudam kali. HACK aphan si pudam bodi. Hack pu abang bodi. Hack lo. Hack pu abang, hack pu ta kali. Hack pu abang, labang, le arleng alam chumprui me pu la. EVM thu ke chumprui me. Machine chot. La kitab along ta toklo. Amonit le henodak pulote a machine le jonghe me sita. Lapen alo le jonghe me sita. Lake kaita henolo lake. Amonit ke-ot abang henodak lo. Aning henodak. Amu hala a machine le amethang kedam vongji ta kali. Ale robot ta kalidet lang di no mas ke. Kali. Ang mo robot ta pinchong thudet ta heno thu muchotji non itum kechini ateng ke. Hala le sem kaprek alam lo. Muthe non ke, non amat ke pulo la EVM thu ke lake chumprui me. Lapen non la EVM aphuthak ke pejutpo sitame pejutji aphrang. Non amat ke labangso EVM ke already America asor tame ke reject tanglo. China atum ta reject lo. Bidi kanglim pen lapuson klemthap klemphru me pusi hadak America asor tame ke reject tanglo. Tangte India asor mate ladak non ilitum adet, mate non ilitum alongri Karbi Anglong pu nangkokpo, ladak ilitum ke-en dun pen ilitum kanahok thepiklo, lasi kevangjilang ke ilitum labangso EVM ke varphit nangpo ma, mate kopine pame thuchot pensi itum dengthu nangpo. Itum ke le varphit nangji pusi kadokave ta pulo. Chu, Rahul Gandhi kevang mata neli si kaningjedun laso ta kadokave ta chekroi hurlo, so ta la, EVM ke en-edet nangji pusi chekroi hurlo. To kero pipar pilo sir, lasi EVM aphuthak ke, itum chinilo, lake bidi kanglim pen ilitum hadak control me Bluetooth pen, lapen OTP pine ta nangklangji pu di, ove ta ilitum langlo laso aphuthak. Lasi komatsi lake control ma hala abang bidi kanglim pen selam ime pusi non ongdung kethekre atum ta intellectual atum tame langponbomlo lapen Supreme Court tame non, case kepidam atum ta dolo, non mohet jong ta nelitum laso aphuthak lang charipon. Lasi labang ke itum ning chipe-oi nangne, non APHLC aphan kekroi, arat atum an tame ning kethe pen le donon, ilitum ahok aphan chesonglo pulo tangte ilitum haivekji. Lahenlo. Laso EVM aphuthak ke. Lapen non damthuphitpo, apor ta do-edetlo pusi, non ilitum alongri along sacred killings, mate sacred killing pulo tangte pithijoi, pithijoi. Lapen komat tong kepithi ne, lapuson chinine tahai, lapen chinine tahai, ba neplonglok tahai, neplongle tahai. Laso aphuthak sensitive pik. Non kedamtang ilitum aingjirlo, Karlitang, Hukuri, Tissopi. Hukuri Tissopi. Inut alangli so-arlo, mate alangli hem arlo si, mek kejang ba hem arlo si kedo. Jongsi, hem along jongsi, so-arlo atum aphan keraikom ave ba, safety ave pulo tangte, hong angtan kedam ke kosonsi safety ko. Laso aphuthak lasi, sacred killings ilitum Karbi Anglong non pen chot kali sir. Penang an ahut pen sitame arjudun longbom. Lasi lapuson bidi kangli mate bidi langno, lahai asai langno, kepaklem, keklem pen itum kangton thekji aphan kopipi abidi a-hints nangli pen, rat aphan than-ik tha sir. Secret killing jongsi kapavedetji pulo tangte, ilitum government henopik pule ili kepudam nangji kali. Government atum si lata keklemlo pule kepudam nangji kali. Seta monit ke along tin a-group tin ta, akhei tin ba a-group tin along ta akaheno kedo. There is black sheep in every fold pu de pu di. Kalang, kalang. Lake bi aki-it ke la ahur along tin ta lake dodunlo. Ejon jon ni thu ke dolo. Dolo. Bi aki-ik mane aki-ik abi, bi aki-ik si ong. Dada bi aki-ik pu, pudam ke lake akaheno monit aphan lo. Lasi akaheno monit anke latum hala government atum along chepachongdunsi, halatum along kopine klemdunsi, halatum pensi kapithi rap lapuson kedo pusi lake kachinitang alam lo lasi. Secret killing aphrang pen kapubomlo, government atum si kadokave, government atum aphan si kadokave ta pulo mati di. Kosi secret killing kedo thekthek ma pulo mati di. Lasi ilitum ta matha nangkok. Kadokave a-police atum le kaheno kali, ba kadokave government along kedo atum le kaheno kali. Seta akaheno halatum angbong do. Anke la pithi dam kejoi ke athe kopi. Anke pithi damdet pen arrest thuthedet ta do. Lapu jo alam abang ke. Non ta ilitum Bongo Sena do, Bongo Sena do pubomlo. Bongo Sena 2007 aningkan, pu Langkaijan nathu, hem ta me keilo pulo. Seta hala ta arrest ri non anta. La hala ta police si pu. Police mesen amonit si pulo. La Bongo Sena atum si me keilo kom pulo. Arrest ridetlo. Lapen Bongo Sena a-leader aphan itum FIR pi nangji pulo. Amat FIR ta pilo. Arrest seta, arrest nangji pulo. Seta government atum arrest ridetlo non anta. Lapen a-Bongo Sena atum kecheklangbomlo abang procession si dobomlo. Amat itum abang ke ave pu, pudun thurong. Lason thakthak si hedi, hala secret killing atum ta, itum jongsi do lason kaheno atum dokok amat ave pudun ronglo te halatum abang ke a-chance longbompo abang ke. Jor jukepo. Lasi secret killers kedo pura itum chini nangji. Lapen government angbong ta komatne a-agency atum kedo pura itum chini nangji. Pupe de hedi ilitum sungji. Government chotchen itum rat atum ta komatne a-group do mene lata. Lata itum chini nangji. Lapotsi lake government along ke thangta kaheno ave pu ke ili punu lake. Athe government ta ma government, monit chot ke mati. Monit atum si harap si solai. Oh, halatum chot ke. Anke halatum abang ke power kaita nangjipo atum abang ke halatum ke. Parlin parlo seta power nangjipo atum abang ke. Chichi burbur ta. Oi. Poisa kecho kadokave ke longver nangjipo atum abang lo mati halatum abang ke. Lapotsi lathu ke, government along ta do, lapen along kaprek along ta do lake la secret killers ke. Pupe te usi kepithibom mati ante. Ha Royalsong Ronghang pulo bodi. Hala aphan ta pithilotlo. Non ante itum aphan nangthanthe masi pithi ma. Report thangta. Report thangta ave. Lapen chu hala matric kepass aso aphan pithilot lata thangta ave. Lapen hala komatne, hala abang bote hala ke kapithi abang pu ke chini pu le pu hala Karbi a-osopi student abang, ha, Borpung anatthu abang, hala abang ke kapithi abang ke chini pusi pu. Lasi lason secret killing thu ke lake dopo abang ke lake ilitum chini nangji. Langlokso ta dolo. Langlokso ta dolo. Lapen hala, kalang, hala Kolita pu aphan pithilot di, non anta thangta chingdetlo ke di. Leta Karbi atum arengso dunbinlo ke di. Jail donanglo. Jail donanglo, arengso lo sopik hangyang lo mati hala Rongpipi mayong te. Kalang lo. Moriom Rongpipi. Moriom Rongpipi. Non anta hala Kolita, reng-et lang ma, thilotlo ma, komatsi hala aphan pithilo ma, non anta chinine. Kopulo de lake anke lasi secret killing ave pubom le kopulo ante. Kalang. Lasi non kevangjilang pen abang ke ilitum, lahai kachiplang pedetji aphan rat atum tame cheroktok nangji, lapen kedo kedam sitame ilitum kaike tame ilitum cheroktok nangsi do nangji. Lahenlo ilitum athema cheroktok pen kedo pulo tangte ilitum isi akerap do. Athema itum negligence, gari katevar tame ilitum isi speed limit do, labangso speed limit ateng pen ilitum damlo pulote, gari aphan ta ilitum, tevar, thekpo isi control mepo lapen methang aphan ta safety dopo. Lason athaksi itum akai along tame ason ason itum pirthe along kachari nai dopik. Kememe henono amonit seta kachingvoi pusi choningrilo ilitum non kepho phelang atum aphan tame cheroktok pen kedo pen ilitum ason ason kopusonsi lahai society itum ahamphang along, kacherai komi ma la itum abang, itum chere bom, chethan chere bom. Accha la de, RSS atum klem pule itum kipu nangkok. Hala RSS atum a secret circulation along do mati di. Do. Aphu ta thanpet nangji pu ta do mati di. Kapachini thekthedetji aphan. Aphu ta thanpetpo, aphu abang pavedet nangji pu alam ta do mati. Lasi bang to ang aphi an le itum kali pudunbom de ke pu akam lelo mati ha. Kalang, kalang. Pedai selam neli ningje lang. Itum Karbi Anglong ke monsap lapen development amen pensi, pilo po, award chodeng lo itum CM Tuliram Ronghang ke. Seta non laso ateng pulote monsam avedetlo. Non nelitum asonson ke jo, neliphan tame nangpondetlo ke telo ta. Peaceful kandelo, non nelitum asonson chephereng melo, penap komat hem tong dam puni. Lasi Karbi Anglong ke laso teng pulote monsam lela. Non ami si sonson apot ta non ta report non ta thangta paklang pilang Karbi Anglong, la pilo non la kachari atum ta. Non ta net thekthelang. Komatsi kepathi ma, komatsi kene ma non ta report thangta avela. Non nelitum a-case. Neli case tame non ta thangta avela. A-report ta. To apor dolo pusi penang ave talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, penang ave 466 episode along kechoklo pusi, penang ave itum piding oi detpo, lasi jasemet itum kacherai kom nangji abang kananglo cherok tok pensi itum do nangji, lapen kopine ason live along threatening do nangkethe nangkhap do pute itum FIR dam pidam pen nangji thana, lapen DC aphan sitame itum lo pidam pen nangji. Lahenlo legal way pen itum aron atang pen itum kacharli pon nangji abang ke. Lasi penang ave labangso talk show along nangkelangdun akorte ingjir atum aphan choningri-lo, labangso a-talk show abang share iktha, ilitum labangso achetai pensi itum rat aphan kepachiniji aphansi itum bor-i ponbomlo, lapen nanglitum share ponbomlo pulo tangte itum chini ponbompo, ri ponbompo. Lasi penang ave abang lapu-ansi itum kangtonlo, penap le puthot ilitum, penap ningve le itum chetong thulo nang. Labangso talk show pu-ansi kangtonlo, kadokave aphan tame kardom. Kardom. Ancho ke.